Ministériu Edukasaun taka klase paralela ualu husi eskola balun iha munisípiu haat. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun, Benjamin da Cruz, hateten, tinan ne'e Ministériu Edukasaun sei taka klase paralelu ualu iha munisípiu haat mak hanesan iha munisípiu Baucau, Viqueque, Ermera no Manufahi. Governu liuhusi Ministériu Edukasaun deside taka klase paralelu sira-ne'e, tanba estudante sira iha klase paralelu sira-ne'e la preenxe rekizitu ne'ebé Ministériu Edukasaun define. Diretór Nasionál ne'e mós esplika, ho estudante ne'ebé la preenxe rekizitus klase paralelu nian, difikulta mós Ministériu Edukasaun atu koloka profesór sira ba kada eskola. Benjamin mós informa, ho problema ne'ebé mak iha, Ministériu Edukasaun mós deside no husu ba komunidade no autoridade lokál atu labele loke eskola paralelu bainhira estudante sira la preenxe rekizitus. Atu hatete katak eskola a partir de 2026 ba leten paralelu la iha ona. Populasaun bele hatene katak paralelu. Iha de'it eskola filiál ho eskola individuál ho sentru. Eskola ne'e iha kategoria tolu, filiál, individuál ho sentru. Eskola ne'ebé maka ninia filiál iha, ita bolu eskola sentru. Eskola ne'ebé maka la iha ona filiál, maibé nia hamriik, ne'e bolu eskola individuál. Eskola indivíduu, ne'e la'ós bolu sentru. Sentru ba iha, nia iha oan filiál ne'e. Nia oan mak iha filiál ne'e. Filiál sira-ne'e, ami koloka bazeia ba ne'e, bazeia ba alunus, ou salas de aula ne'e, maibé seidauk sufisiente nafatin, tanba sei menus profesór iha área tolu ne'e, ne'e sei menus. Área tolu, área ezata sei menus uitoan. Klase maka paralelu, katak eskola ida, nia bele harii paralelu. Maibé ami la autoriza ona, tanba se ita loke paralelu, profesór iha ne'ebé? Profesór sentru de'it la iha, ita loke tan paralelu. Ensinu sekundáriu jerál, buat sekundáriu ne'e, mestre la'ós hanesan ensinu báziku ba primeiru, segundu siklu. Primeiru, segundu siklu, mestre hanorin sala ida, mestre ida. Sekundáriu ne'e, matéria ida, mestre ida. Ne'ebé mak tuir analiza, dadus ne'ebé ami analiza katak la preenxe rekizitu, alunus la barak, ami la autoriza ona atu loke klase paralelu. Ba 2026 klase paralelu, iha ami-nia lista la iha ona. Ami la autoriza tinan ne'e klase paralelu ualu. Ualu ne'e ami ne'e taka ne'e, munisípiu Viqueque, Baucau tolu, Viqueque ida, Ermera ida, Manufahi rua. Ne'ebé ba hatete de'it katak, iha 2026, Ministériu sei la rekoñese tan klase paralelu. Só iha de'it filiál, individuál ou sentru. Klase paralelu iha munisípiu ne'ebé ministériu kompetente deside taka ne'e pertense ba eskola públika ne'ebé eziste mais ou menus tinan 3 liu ona. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun, eskola sekundária jerál públika sira ne'ebé mak estabelese iha munisípiu sira hamutuk 100 resin. Lamberto da Silva, GMN.